Kita ketahui sendiri betapa rakyat begitu besar menaruh harapan kepada kita, bahwa kita masih belum bisa berkuasa dengan mutlak. Itu tidak menjadi sesuatu yang harus menurunkan semangat kita. Kita tetap ingin berkuasa dengan halal, dengan legitimat, dengan konstitusional. Kita ingin berkuasa dengan izin rakyat. Kita ingin berkuasa dengan perjuangan yang baik. Tapi jangan pernah ragu bahwa kita terus punya keyakinan bahwa kita mampu memperbaiki bangsa ini.